أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Дала боху, Ӏазза ва Джалла, сийлахь долуш долу Къуръан оха доссийна шуна боху, сийлахь йолуш йолу лайкъадал буьйсанна. Лайкъадал буьйсанна доссийна боху хӀун ду аьлчахь, Лавхьул-Махьфуз чохь Дала охьадоссийна лаьтташ хилла и, цу чу дӀадиллина, цхьа а тӀекхочур воцуш, цхьаммо а галдоккхур доцуш, лардеш Лавхьул-Махьфуз чохь хилла ду и Къуръан. Лавхьул-Махьфуз чуьра Дала Байтул-Ӏиззат чу охьадоссийна Дала, цӀа гулдина, في سماء الدنيا, дуьненан стигал чохь хилла иза. Цигара хьа пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, тӀе 23 шар чохь, بحسب الوقائع, бусалба нахана юкъахь хуьлуш долу, легаш долу хьолаше хьаьжжина Дала 23 шар чохь охьадоссийна хилла. Делахь а, дуьххьара душ заман чохь, оцу Байтул-Ӏиззат чу душ хенахь, и марха баттахь охьадоьссина аьлла ду иза, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьара тӀедуш хенахь, гӀар Хьира Ӏаш, чохь Ӏаш волуш Ӏибадат деш, оцу буьйсанна дуьххьара цунна тӀедоссара, оцу лайкъадал буьйсанна нисделла и, цундела хӀара Къуръан في ليلة القدر, лайкъадал буьйсанна доьссина лоруш ду иза, дуьххьара душ хенахь Байтул-Ӏиззат чу а, лайкъадал буьйсанна доьссина дела, гулла а дина. Элчанна тӀедуш хенахь дуьххьара охьадоссара а, оцу лайкъадал буьйсанна нисделла дела. Цундела боху Дала: «إنا أنزلناه في ليلة القدر», оха доссийна шуна хӀара сийлахь долуш долу Къуръан лайкъадал буьйсанна. «وما أدراك ما ليلة القدر». ХӀай Мухьаммад, хьуна хаьий, хьо сийно хоуьйту Лайлатул-Къадри олуш йолу буьйса, и хӀун буьйса ю боху Дала. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Ша дуьйцур ду хьуна, хӀай Мухьаммад, лайкъадал буьйса хӀун буьйса ю аьлчахьа, шена чохь дина долуш йолу Ӏамал, Ӏибадат, муьлхха а Дела реза волуш йолу, сагӀина хӀума лойла вай, Дела хьахо войла вай, я Къуръан доьшийла вай, я буьйса денъеш, тахӀаджуд ламазаш дойла, муьлхха а Дала реза волуш йолу, муьлхха а вай еш йолу Ӏамал а, оцу буьйсанна вай йичахьа, 1000 баттала а сийлахь а, еза йолуш йолу и буьйса ю шуна боху. Оцу буьйсанна: «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Оцу лайкъадал буьйсанна сийлахь долу маликаш охьадуссуш, шена юкъахь тешаме са аьлла долу Дала цӀе тоьхна долуш долу, Даллий, пайхамаршний юкъахь геланча хилла яьлла долу Жабраил-малик, коьртехь а долуш, и тхьамда а долуш, дерриге маликаша охьадуьссуш йолу буьйса ю иза. Са хиллалц, шена чохь маршо йолуш буьйса ю иза, и маликаша Делан амарца царний охьадуьссуш ду и маликаша, оцу буьйсанна Дала шар чохь хир йолуш йолу Делан кхел билгалйоккхуш, Делан кхелаш дӀахӀуьттуш буьйса ю и, бусалба нахана Дала дикачу агӀор бен кхел хӀоттийр йоцуш оцу шар чохь, са хиллалца маьрша хир ю и буьйса. Са хиллалца маликаш вайна юкъахь хьекъалуш, вайга салам туьйлуша, вай доӀийна жоьпанаш дуьйлуша, вай доӀийна Дала жоп луш, маликаш тӀехь амин олуша, иштта буьйса ю и. И лайкъадал буьйса маца ю аьлчахьа, цхьаболчара 24 олу, 25 олу, 23-гӀа аьлла делахьа, дукхах долчу хьолехь сецна, элчан асхьабаш ларъеш билгалъяьккхина а, билгал йолу буьйса 27-гӀа буьйса ю аьлла ду. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь дийцина ду, цхьа саг веана хилира Делан элчанна тӀе, Делан салам-маршалла хуьлда цунна: «Я РасулаллахӀ», аьлла, цо хаьттинера, хӀай Делан элча, «إني شيخ كبير عليل». Ша воккха а ву, ша могуш вац, «يشق علي القيام، فمرني بليلة لعل الله يوفقني فيها لليلة القدر». Ша воккха ву, ша могуш вац, шен ламаз тӀехь латта хала ду шен, латта а ца ло ша. Шега амар дехьа, шен билгалъяккхахьа цхьа буьйса. Оцу буьйсанна ша хьалагӀаьттинца, и цхьа буьйса ларъеш ша Ӏибадат дийр дара. АллахӀ Дела герга вара-кх, оцу буьйсанна ша Лайлатул-Къадри буьйсанна тӀенисва. И цхьа буьйса ларъйийр яра ша и цхьаъ. Ерриге буьйсанаш ларъян хала дара шена, воккха вара ша, элира боху. Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хаттарна жоп луш, и воккха а волу дела, цунна ламаз тӀехь лаьтта хала а долу дела, Лайлатул-Къадри буьйса цунна билгалйоккхуш, Элчано цуьнга элира, Делан салам-маршалла хуьлда цунна: «عليك بالسابعة». 27-гӀа буьйса ларъехьа, элира боху. 60-гӀа буьйса, 27-гӀа буьйса, хӀара буьйса маликаш охьадуьсуш, шайн коьртехь Жабраил-малик долуш, Дала къинхетам беш, бусалба нехан гӀортош, жоьжахатин цӀарах хьалхайохуш, бусалба нехан Ӏамал-Ӏибадат Дала къобалъеш, вай доӀанашна тӀехь маликаш амин олуш, сийлахь йолуш йолу буьйса тховсалера буьйса ду, Дала мукъалахь. ХӀокху буьйсанна Дала массо а бусалба нахана гечдеш, къинхетам беш, Дала шен къинхетамца вайга тӀехьош буьйса ю хӀара. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من كان منكم متحريها فليتحرها ليلة 27». Лайкъадал буьйса ларъеш волчо 27-гӀа буьйсанна ларваьлла и боху. Тховсалерниг 27-гӀа буьйса вайна. Убай ибн КаӀб боху Элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «والله إني لا أعلم أي ليلة هي». Валлахи, шена хаа ма хаьа, и Лайлатул-Къадр бохуш йолу и буьйса хӀун буьйса ю шена хаа ма хаьа аьлла, дуй беара боху Убай ибн КаӀб бохуш волу Элчан асхьабо. И хӀун буьйса ю аьлча, 27-гӀа буьйса ю шуна элира боху цо. Ткъа Элчан асхьабаш ларъеш, денъеш, берриге а марха бутт хилла делахь а, къаьсттина 27-гӀа буьйса Дала доӀанна жоп луш, Ӏамалш хьалаайъеш йолу буьйса ю хӀара. Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, Элчанга хаьттина хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول فيها؟» ХӀай Делан Элча, и лайкъадал буьйсанна ша тӀенислахь, и лайкъадал буьйсанна ша хӀун дича бакъахь ду, ша хӀун доӀа дича бакъахь ду аьлла хаьттара боху. قال: «قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». ХӀай Ӏайшат, ахьа алахь: «ХӀай везан Дела, хьо гечдеш ву-кх, хьо къинтӀера волуш ву-кх, гечдар а, къинтӀера валар дезаш ву-кх хьо, гечдехьа суна, къинтӀера валахь», элира боху. Гечдар хӀун ду аьлчахь, Далла дезарг хӀун ду аьлчахь, гечдарехь цунна лууш дерг: «يحب أن يعفو عن عباده ويحب من عباده أن يعفو بعضهم عن بعض». АллахӀ Дела шен лайшна гечдар дезаш ву, и шен лайш вовшах гечдеш, къинтӀера бовлуш хилар дезаш ву иза. Тховсалера буьйсанна массо а дохко а ваьлла, тобат а деш, вовшах гечдеш, къинтӀера волуш, гергарло хадийначо дӀахӀуттуш, лулахь, юьртахь, махкахь нагахь санна шен вас елахь, дов далахь, вовшах къинтӀера волуш, Делан дуьхьа и шадерг дуьтуш хила дезаш, и дуьххьара, тӀаьххьара Делан дуьхьа и дуьтуш хила езаш буьйса ю хӀара. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайкъадал буьйсанна и лар а еш, и денйинарг, милла а валахь а, и лайкъадал буьйсах теша а тешаш, оцу буьйсанна Дала гечдийр дуй, теша а тешаш, и лайкъадал буьйсанна иман а диллина, шена ял хиларх са а туьйсуш, и лайкъадал буьйса денйина волчунна Дала дӀадаханчу къиношна Дала гечдийр ду боху. И лайкъадал буьйса тӀееанчу хенахь, Жабраил-малик, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и коьртехь а долуш, и тхьамда долуш, маликаш охьадуьссур ду аьлла ду тховсалера буьйсанна. Цара хьаьжцӀийн букъа тӀе беццара байракх дӀатор ю аьлла ду. Жабраил-маликан 100 тӀам хир бу, оцу 100 тӀома юккъехь ши тӀам хир бу цуьнан, лайкъадал буьйса йолчу хенахь бен меттах боккхуш боцуш, баржеш а боцуш. Оцу лайкъадал буьйсанна цо и ши тӀам шен баржийр бу, цхьа тӀам малх болехь, важа малх бузехь хир бу, оццул чӀогӀа боккха ши тӀам хир бу и, оцу маликийн тобанца и охьадоьссинчу хенахь. Оцу маликаша бусалба наха деш долу доӀанашна тӀаьхьара амин олуш, бусалба нахана гечдар доьхуш, къинхетам бар доьхуш, Дела хьехавеш Ӏаш волчунна, ламаз тӀехь Ӏаш волчунна, Къуръан доьшуш волчунна салам туьйлуш, вай хӀун леладо хьожуш, иштта вайна юкъахь и маликаш лелаш хир ду-кх. Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, Жабраил-малик, Делера салам хуьлда цунна, «Ар-рахьил, ар-рахьил», аьлла мохь тухур бу, дӀадаха хан тӀекхечи вайна аьлла. ТӀаккха маликаша хоттур ду: «Я Жибрил, хӀай Жабраил-малик, дӀа ма гӀур дара вай, делахь вай бусалба нехан доӀанашна тӀаьхьара амин бохуш. Везан Дела, гечде ахь кхарна, къинхетам бе ахь, кхеран доӀанна жоп ло ахь, кхеран Ӏибадат къобалде ахь бохуш, вай тӀехь амин бохуш, вай бинчу балхана хӀун хилла? Дала гечдиний массо а бусалба наха хӀокху еза сийлахь йолуш йолу Лайлатул-Къадри буьйсанна?» аьлла, Жабраил-малике хоттур ду маликаша. Жабраил-малико эр ду жоп луш: نظر الله إليهم في هذه الليلة فعفا عنهم وغفر لهم إلا أربعة. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала хӀокху буьйсанна массо а бусалба стаге хьажа-хьажа шен къинхетамца. Цо царна гечди хьуна, царна къинтӀера велла хьуна. Оцу Дала къинхетам би хьуна массо а бусалба наха, элира боху, виъ воцчунна. Цецбевлла элчан асхьабаш хаьттара боху: «يا رسول الله، من هم؟» аьлла. Оццул деза сийлахь долу маликаш, бӀаьрг нах туху заман чохь Далла Ӏеса а ца хуьлуш, Дала шайн доӀанна жоп луш, цара бусалба нехан доӀанна тӀехь амин аьлча, бусалба нехан доӀанна жоп луш, оццул сийлахь долу маликаша а тӀехь амин аьлча, цара гечдар дехча, цара къинхетам бар дехча, берриге бусалба наха дуьнен чохь болу Дала гечдечу хенахь, геч ца деш Дала юкъара ваьккхина волу виъ мила ву аьлла хаьттара боху элчан асхьабаш. Ну, чӀогӀа цецбевлла. Оццул маликаш гечдар дехча а, Дала гечдина ца хилча, чӀогӀа къинош хила деза оцу виъна. ЧӀогӀа Ӏеса хила везаш ву-кх и виъ. Элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жоп луш: «مدمن خمر وعاق لوالديه وقاطع رحم ومشاحن». Виллина къаьркъа муьйлуш волу къаьркъан кад, цу чуьра шен батт хьала ца йоккхуш. Таханлерчу буьйсанна берриге бусалба нахана Дала гечдечу хенахь, и къаьркъа муьйлуш волу стагана Дала ца гечдина эр ду боху Жабраил малико. Массо а бусалба нахана гечдечу хенахь. ШолгӀаниг мила ву аьлчахь, шен дений, нанний Ӏеса волуш волу доьзалхочунна а Дала хӀокху буьйсанна ца гечди хьуна. Къуръан охьадоьссина, иза сийлахь йолуш йолу лекъадалла буьйсанна. Маликаш тӀехь амин баьхча а. КхоалгӀаниг мила ву аьлчахь, гергарло дӀа а хадийна, Ӏаш волчунна Дала ца гечдина эр боху. ВоьалгӀаниг мила ву аьлчахь, лулахь эгӀа а эгӀана, берта ца вогӀуш, Ӏаш волчунна Дала ца гечдина эр ду боху. И виъ воцчунна веза сийлахь волу АллахӀ Дала ша товсалера буьйсанна гечдийр долуш ду. ХӀораннина хаьа шен юкъаметтиг муха ю, Дала Къуръан чохь ма бахара: أستعيذ بالله، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. Мел чӀогӀа нахана юкъахь бехказа вийлахь а, вела къежахь а, мел чӀогӀа ша дика стаг ву бахахь а, суна а, шуна а, вайн массарна а хӀоранна хаьа шен-шен хьал, шен кийрахь дерг хаьа, ша хӀун леладо хаьа, ша лулахь муха ву хаьа. Цундела шен гергарло хадийна ша цхьаъ валахь, шеца хадийна валахь, ша хадийна валахь, гергарло дӀахӀуттийла вай тховса. Цхьаьнца эгӀана Ӏаш волчо хаза чу а вахана къинтӀера ваккхийла. Шен ден-ненан Ӏеса волчо шен ден-ненан къинтӀера доккхийла. Къаьркъа молуш волчо, хууш къайлаха башха лаьцна, ша молуш долу къаьркъа а Делан дуьхьа дуьтийла. Оцу виъанна Дала гечдийр долуш дац шуна, веза хьуна Дала ша къинхетам бина гечдина, товсалера Ӏибадат, Ӏамал къобалйина, Дала жоьжахатин цӀарах хьаладаханчарах дойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.